Ğazı Geray, birinci Qırım hanı Hacı Geraynıñ torunı Devlet Geraynıñ yedi oğullarından biri edi. Eki kere Qırım hanı olğan. Küçlü siyasetçi ve ulu arbiy yolbaşçı, boysunmağan ve hiç kimseniñ tesiri altında qalmağa istemegen, ğayet aqıllı ve aynı zamanda icadiy, ince ruhlu bir insan edi. Bu aqşam bizlerni orta asır muzıkasına ve şiiriyetke daldırtacaq. Şimdi ise sözge bu güzel merasimimizniñ teşkilâtçılarını davet etem. Qırım ansambliniñ bediiy reberi, Ukraina ve Tataristanda nam qazanğan sanat erbabı Server Kakura, belli jurnalist, Nenkecan mecmuasınıñ baş muarriri Zera Bekirova ve bu güzel banket salonınıñ, Yeşil ada banket salonınıñ memurı Zarema Mustafayeva. Buyurıñız. Selâm aleyküm, çoq sayğılı, sevgili vatandaşlar, seyirciler, qırımtatar sanatımıznıñ mühlisleri desem öyledir. Elbet, bugün ayrı bir kün, ayrı bir merasim. O, bir tarihlı merasim olacaq. Çünki er şeyniñ başı bar, şu başını, yani başlanğıçnı biz bilmek kerekmiz, tapmaq kerekmiz, çünki bizge er de vaqıt ögge ketmek kerek. Onıñ içün artqa baqmaq kerek ve çoq diqqat etmek kerek. Elbet, bu aqşam, bu aqşam degil de, biz alıştıq aqşamlarğa, amma bu merasim faydalı, kerekli, manalı olacaqtır, inşallah. Ve kene de epimizge aytam, hoş keldiñiz, sefalar ketirdiñiz. Öz muzıkanı, öz keçmişlerimizni bilmek kerekmiz, daima nesilimizge de añlatmaq kerek, oña diqqat etmek kerek. Çünki mana Gazi Geray hannıñ Türk dünyasında pek bileler, Türkiyede daa ziyade, çünki anda onıñ muzıkaları, nağmeleri çalına, amma yazıqlar olsun, bizde o ne malümat, ne bilgi, bir şey yoq. Onıñ içün mana men er vaqıt aytam, onıñ bir vaqtı bar, bir qısmeti bar. Demek, bu kün bir böyle açılış künü siz içün bir fayda olacaq. Ketirecek, çünki mında belli insanlar çıqıp, onı añlatacaqlar, bu tarihnı, nas oldı, nas yaratıldı, nas bu künge keldik. Er şey muzıkamız añlata. Hoş sefa keldiñiz! Hoş keldiñiz, aziz musafirler! Biz, Nenkecan mecmuası, er vaqıt aytamız, biz birinci degilmiz, biz devamcımız. Çünki biz tünevin dağlardan tüşip çöllerge qaçqan bir millet degilmiz. Biz sekiz-on asırlıq medeniyeti, tarihı olğan, hanlığı olğan bir milletmiz. Yani biz ğururlanmağa aqqımız bar. Baqıñız, bütün türk dünyası özleriniñ ükümran, ükümdarlarınen ğururlanalar, olarnı şair olaraq, hattat olaraq, ressam olaraq köstereler. Bizde de öyle hanlarımız bar edi. Ta Meñli Geraydan başlap, Devlet Geraylardan başlap ve baqıñ ki, Bora Ğazı Geray eñ içinde, belkim aralarında, şimdi Nariman ocam meni tüzetir özüniñ çıqışında, Baqıñ, er taraftan istidatlı bir ükümdar edi, em ressam, em bestekâr, em şair. Ve biz bugün sizlerge ve epsimiz biri-birimizge böyle bir ğurur duyğusı bağışlamağa istedik. Bizim ğururlanmağa aqqımız bar. Böyle bizim şanlı keçmişimiz bar, zengin bir hazinemiz bar. Yani bizim medeniyetimiz pek, tamırları pek teren. Yani biri-birimizge böyle quvançlı, ğururlı daqqalarnı bağışlamaq içün toplandıq. Böyle kelgeniñiz içün em de biz böyle dress-kod dep ne ettik, ilân ettik. Men pek arzu etem, bu dress-kod tek böyle tedbirden tedbirge degil de, mına Afize hanım dayın kündelik ömürimizde biz alışqan bir şey olsun. Epsiñizge yahşı keyfler tileyim, raatlanmaq, ğururlanmaq saatler olsun. Sağ oluñız. Zarema hanım Mustafayeva, ğaliba, adamlarnı qarşılay. Meşgul, ğaliba. Meşgul. O aytmağa istegen edi, bizim qapımız er vaqıt açıq. Mına biz on eki yıldan berli jurnalnı çıqaramız ve şu on eki yıldan berli bu mühteşem salon, musafirçen salonıñ içinde tedbirlerimizni keçiremiz. Ve olar er vaqıt olarğa bir ğayenen, teşebbüsnen kelseñ, bir kereden biz azırmız, aydıñız yapayıq, deyler. Sağ olsunlar. Yeşil ada salonına büyük-büyük teşekkürlerimi bildirmege isteyim. Ve olsa, mence, bir kereden biz aytıp keçeyik, yanında Nenkecan mecmuasınıñ yañı sanı çıqtı ve o yerde de Gazi Gerayğa bağışlanğan maqale bar. Ve abuneciler ala bileler, istegenler satın ala bileler bugün bu mecmuanı. E, ve bugünki mühteşem aqşamımıznı Afize Yusuf qızı alıp baracaq. Şimdi diqqatıñızğa Zarema Hayredinova tarafından azırlanğan Bora Ğazı Geray aqqında qısqadan malümat berecek bir video taqdim etemiz, buyurıñız. Ekinci Ğazı Giray Han, bestekâr, hattat, riyaziyat ve biologiyanen oğraşqan alimdir. Ekinci Ğazı Giray Han, eñ nufuzlı Qırım hanlarından biri olğan birinci Devlet Giraynıñ oğlu ola. On altıncı asır soñunda eki kere Qırım hanlığınıñ tahtında bulunğan Qırım hanıdır. Babası Devlet Giray Ğazı Girayğa medresede mükemmel tasil bere. Ğazı Giray arap, fars tillerinen beraber tasavvuf, muzıka, hattatlıqnı, bala ekende ise arbiy sanatnı ögrene. Ğazı Giray, qızma taban ve boysunmağan tabiatqa saip olğan birisi olaraq halq tarafından taqılğan Bora tahallüsinen belli ola. Ükümdarnıñ oğlu ekinci Ğazı Giray, babası birinci Devlet Giraynıñ bir çoq arbiy seferlerinde iştirak ete. Daa tahtqa oturmağan ekinci Ğazı Giray öz ordusınen beraber Qırım ordularınıñ birine seraskerlik yaparaq, Osman Paşanen birlikte 1578, 1581 senelerde Osmanlınen Sefeviyler arasındaki cenkte iştirak ete. Bu cenkten soñ paşa ögünde onıñ itibarı arta. 1581 senesi esirlikke tüşken ekinci Ğazı Giray sekiz yıl boyunca Alamut qalesiniñ apishanesinde keçire ve 1586 senesi andan qaçaraq, cenkleşmek maqsadınen Erzurumda bulunğan Osman Paşağa barıp qoşula. 1588 senesi tahtqa oturğan ekinci Ğazı Giray Qırım hanı unvanını ala. O vaqıttan itibaren 1594 senesindeki qısqa bir teneffüsten ğayrı 1607 senesi vefat etüvine qadar Qırım hanı tahtında qalmağa devam ete. Ekinci Ğazı Giray arbiy zaferlerinden ğayrı olduqça kâmil alim, şair, ressam ve bestekâr sıfatında bellidir. Ekinci Ğazı Giray muzıkanı tekmil menimsegeni içün bir sıra çalğı aletlerini qullanıp ola, aynı zamanda pek çoq çalğı aletleri içün yazılğan eserlerniñ müellifidir. On altıncı asırda. Ğazı Giray tarafından yazılğan peşraf ve saz semaileri klassik muzıka repertuarındaki eñ dülber eserler dep sayıla. Osmanlı muzıka dairesinde o Tatar tahallüsi ile belli olğan. Onıñ Mahur Peşraf adlı meşur eserine Qırım Hanlığı ordusınıñ arbiy muzıkası esas olğan dep tahmin etilmekte. Teessüf ki, bu küngece onıñ faqat 62 dane eseri yetip kelgen. Olar bugüngece dünya sanalarında icra etilerek, keniş kütleniñ diqqatını çekmekte. Ekinci Ğazı Giray küçlü bir şair olaraq Ğazaiy tahallüsi altında bellidir. Ğazaiy osmanlıca, qırımtatarca ve çağatayca yaza. Onıñ arapça ve farsça yazılğan eserleri de bar. Ğazaiy ve Han Ğazı tahallüsi altında yazılğan şiirleri divan edebiyatında qaramanlıq ve qorqusızlıq kibi yañı mevzularnı kötere. O, yaşağan devriniñ şairleri arasında ayrı bir yer almaqta. Onıñ şiirlerinde arbiy insan tabiatı ile cenklerde keçirgen ayatından alınğan teessuratlarnıñ tesiri hiss etilmekte. 1597 senesi Ğazı Giray qurıp başlağan Ğazı Kermen qalesiniñ qurucılığını bitirgen soñ, Qırımğa qaytır eken, vebağa çalınıp, 1607 senesi faniy dünyanı terk ete. Ekinci Ğazı Giray Han, Qırım Hanlığınıñ paytahtı olğan Bağçasaraydaki Han sarayınıñ qabristanında defin etile. Onıñ qabri saqlanıp qalmağan. Bora Gazı Geraynıñ icadı ve faaliyeti bir çoq ilim adamları tarafından araştırılğan. Meselâ, mına qolumda tutqanım bu Gülşen hayalları kitapnıñ müellifi de aramızda. Bu Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ qırımtatar til ve edebiyat kafedrasınıñ müdiri, sevimli alimimiz, ocamız Nariman Abdulvapov. Buyurıñız, söz sizge. Selâmün aleyküm, hürmetli sanat mühlisleri, Gazi Geraynıñ icadınıñ mühlisleri. İnşallah, inşallah güzel bir merasimimiz olur. Bütün onı teşkil etkenlerni men hayırlamaq ister edim ve minnetdarlığımnı bildirmek ister edim. Ğaliba, birinci kere bizde böyle bir şairge, orta asır şairimizge böyle bir güzel merasim bağışlana. Mında yalıñız Afize degil, biz bile ecanlanamız. Daa bu afta cuma aqşamı talebelerge añlata edim Gazi Giraynıñ yaratıcılığını. Amma bu salonda, bu salondakiler, bu başqa bir cemaat. Farqlı cemaat ve, elbette, bizim vazifemiz pek de qolay degil, Gazi Geraynı añlatmaq. Bir qaç söz bizim orta asır edebiyatımız aqqında aytmaq yerinde olur. On üçünci asırda başlay edebiyat tarihımız. Pek büyük ve müim eserde başlanğan edi. Beş buçuq biñ satırlıq Mahmud Qırımnıñ Yusuf ve Züleyha mevzulı destanından. Altın Orda devrine, demek, ait bu eserdir. Altın Orda devrinden malümat çoq degil, amma iç olmadım on dörtünci asırda, on dörtünci asırnıñ ilk yarısında, şimdi beş buçuq biñ dedim, 32 biñ satırdan ibaret bir eser yazıla. Ebu Bekr Kalender adlı şeyhimizniñ Kalendername degen eseri. Elyazması saqlandı. Şimdi Taşkentte, demek, Beruniy adına Şarqşınaslı institutınıñ elyazmalar bölüginde saqlana. Yani 16 biñden ziyade beytten ibaret tasavvufiy bir eser. Özü de manzum bir eserdir. Yani şiir şeklinde yazılğan tasavvufiy bir eser, em de farsça. Mına köstere, yani o vaqıt aslında bütün Orta asırda şairlerimiz üç tilni bile ediler, üç tilni de qullana ediler. Şiiriyette de üç tilni qullana ediler. Yani qırımtatarcanı ya da osmanlıcanı, türkçeni deyik, ekincisi til farsça, mına Gazi Girayda da farsça şiirleri bar, ve arapça. Arap tili bu Quran-ı Kerim tili edi, ilim tili edi. Farsça bu saadilerniñ, rumiylerniñ, bilmem, hafızlarnıñ, rudakilerniñ, Firdovsiniñ tili edi. Yani bularnı bilmek şart edi. Bizde o zaman bir sıra, demek, şairlerde üç tilde yazılğan eserler bar. Bir eser, amma üç tilde yazılğan. Mulemma dey ediler böyle şiirlerge. Demek, Altın Orda devrinden soñ daa 340 yıllıq Qırım hanlığı devam etti. Qırım hanlığına dair malümat bayağı bar, bayağı bar. Ve şimdi bizim elimizde bir o zaman yaşağan bir yüz qadar şairniñ adları buluna. Yüz qadar. Daa 30-35 yıl evel Eşref Şemizade, bilemiz, pek oğraşa edi mına bu orta asır edebiyatımıznen. Onıñ cedvelinde olsa-olsa bir 20-22 isim buluna edi. Şimdi yüzden ziyade. Ne, amma bir amması bar, bularnıñ pek çoqları tek adlarınen belli ya da bazı bir eserlerinen, sayılı eserlerinen belli. Yani isimler çoq, amma daa çalışmaq kerek, olarnıñ eserlerini tapmaq içün. Ve şükür, bu iş artıq mına böyle planlı, sistematik şekilde alıp barıla soñki 30 yıldan beri. Ondan evel böyle sistematik iş alıp barılmay edi, imkânlarımız da yoq edi. Bir misal sizge köstereyim. Yani, 1966 senesi şu aytqanım Ebu Bekr Kalenderniñ şu 32 biñ satırlıq eseri tapıla, amma 50 yıl keçti da, kimse onen oğraşmadı. Mına tek soñki yıllarda, on beş, on yedi, 2015, 2017 seneleri o Kazanda faksimili olaraq ve rusça tercimesi olaraq çıqqan edi. Neçün oğraşılmadı? Çünki Qırım şairine ait edi. Yani, ebet, eger de özbeklerniñ, bilmem, ya da Orta Asiyalı bir şairlerniñ, ya da türk Şairniñ eseri olsa edi, ebet, bir kereden onen oğraşar ediler. Tek qırımtatar şairine olğanı içün ve Qırım şeerinde on dörtünci asırnıñ ilk yarısında yazılğanı içün biz o vaqıt satqan edik de. Bizim ne Vatanımız bar, ne ne medeniyetimiz bar, ne gazegeraylarımız bar, ne bir şey. Onıñ içün, şükür, mına soñki 30 yıl Bu saada büyük, demek, deñişmeler yüz berdi ve artıq sistematik şekilde esasen eñ az ögrenilgen şu orta asır edebiyatımız ögrenile. Yalıñız qırımtatar, demek, edebiyatşınasları tarafından degil de, em Türkiyedeki pek çoq edebiyatşınaslar bu işte iştirak eteler, rusiyeli, ukrainlı, yani avropalı bir çoq, demek, alimler Qırım edebiyatınen meşğuldirler. Qırım hanlığı devrini alsaq, tek Geraylar 25 qadar şair berdiler bizge. Men yanıma aldım bu cedvelni, belki, belki de meraqlanğan olur. Tünevin oturdım, mahsus daa bu cedvelni teşkerdim. Mına, 24 isim. Ve bazı daa bir qaç isim bar, şübeli bile. Olarnen ayrıca oğraşmaq kerek. Yani tek Giraylar bizge 25 qadar şair berdi. Bularnıñ arasında da üç tarihçımız bar. Mına bu tarih meselesi, tarihiy nesir, istoriografik eserler, yani Qırım tatar tarihçılarınıñ qalemine ait eserler, bu da soñki yıllarda pek araştırılğan, tedqiq etilgen mevzulardan biridir. Yani şiiriyetke biz alışqan edik. Mahmud Qırımlı olsun, bilmem Ebu Bekr Kalender olsun, Gazi Giray olsun, başqa Giraylar olsun, bu şiiriyettir. Amma soñki yıllarda biz endi, nu, ondan evel de belli edi, amma soñki yıllarda biz bizim tarihımızda öz tarihçılarımız da yaşağanını ögrendik ve eñ azından on dörtünci asırdan başlap, on dört, on beş, on altı, on yedi, on, on sekizinci asırda, misal, bu tarihçılığımıznıñ altın devri sayıla, eñ azından yedi tarihçımıznı biz bilemiz. Mına bunı bek te Az adam biline. Yani Qırımda öz tarihçılarımız oldu ve olar Altın Orda devri olsun, Qırım hanlığı olsun, bütün Osmanlı, bütün musulman, demek, dünyası tarihını yazğan ediler. Bular, bu eserler, bir eñ azından on beş tane eserni şimdi biz bilemiz, olar da Tolusınen ne basıldı, ne tercime etildi, ne olar üstünde dissertatsiyalar qorçalandı. Yani bu pek müim bir iş ve onı şimdi, demek, alimler bu işlernen meşğuller. Gazi Girayğa qaytsaq, Gazi Giray şu 25 giray şair ve tarihçiniñ arasında iç şübesiz, Zera hanım, doğru ayttıñız, iç şübesiz eñ müim bir şahsiyettir. Misal, ondan ziyade eser yazğanlar da bar edi, amma Gazi Giraynıñ saqlanğan, elimizde olğan eserleri çoq olmasa da, mevzu baqımından ve janr baqımından Kimsede bu qadar kenişlik, bu qadar zenginlik yoq. Gazi Giray kerçekten de bizim medeniy ve siyasiy tarihımızğa pek, demek, becerikli idareci, pek büyük ükümdar, uzaqnı körgen ükümdar, Mustaqil fikir etken, mustaqil tüşünceli bir ükümdar ve aynı zamanda da tarihımıznıñ da belkim eñ böyle meşur seraskerlerden biri olğandır. Mına bu Ğazi adı oña pek kelişti. Yani ayatınen bu adını nasıl aqladı. Kerçekten de böyle mücahit edi, ğazi edi. Bütün ömrü cenklerde keçti. Valla, eger mına qaytsa, qaytıp baqsañız onıñ tercimealını, taaciplenesiñ. Bu edebiyatnen, bilmem, ilimnen, anda muzıkanen oğraşmağa nerde vaqıt tapa edi? Aslında bilemiz bunı. Meşur bir osmanlı tarihçısı İbraim Peçevi yaza, Bir seferde beraber bulunğan ediler olar, Avropa topraqlarında, ve, dey, cenkten, cenkten boş vaqıtlarda, işte, şiir yaza ve atta bu İbraim Peçevige hat sanatınıñ inceliklerini añlata. Aynı zamanda hattat edi Gazi Giray, yazıq, elimizge yetmedi onıñ, demek, bu hat, hat eserleri. 1554 senesi doğa, 1578 senesi birinci kere özüni bir cenkte tanıta. Yani 24 yaşından başlap biz artıq onıñ nenen meşğul olğanını bilemiz. İşte, iranlarğa qarşı cenkleşti, zindanlarda kerçekten de bulundı, meşur Alamut, bu Kazvin şeeriniñ yanında bulunğan meşur bir zindan edi. O vaqıt bu iranlılar bu hanzadeni, demek, yarın bekim han olur da ve Qırım hanlığını. öz tarafına, osmanlılardan qoparmağa, ayırmağa areket etken ediler. Atta sarayda onı bulundırdılar. Dediler, şah, demek, qızını berecek, saña evlendirecek, bilmem, büyük-büyük topraqlar berecek, zaten sen topraq saibi, ükümdar olacaqsıñ, dep. Amma Gazi Giray iç buña, demek, yol bermedi ve çare tapıp, şu esirlikten qaça, Osmanlı ordusınıñ bulunğan, demek, topraqlarğa sığına. Özdemir Osman paşa pek onı, demek, qarşılay ve 1588 senesi kerçekten de Gazi Giray tahtqa çıqa. Amma kene de, bilmeyim, bir yıl Hansarayda bulundımı, bulunmadımı? Em Moskvağa qarşı seferler yapa, em kene de İranlarğa qarşı cenklerde iştirak ete, em Avropa topraqlarında pek çoq buluna. Bugünki Vengriya, Serbiya, bilmem, Rumıniya topraqlarında pek çoq cenkler, pek çoq seferler yapa. Kerçekten de, demek, ilimnen oğraştı. Kerçekten de, bütün çalğılarnı, o zamannıñ tarihçıları yazğanı kibi, er türlü çalğı çalar edi. Bu pek meraqlı saife. Bizim sanatımıznıñ pek meraqlı saifesi. Men er talebelerge aytam, deyim, Bah yoq, Gaydn yoq, Vivaldi yoq, Gendel yoq, kim bar? Gazi Giray, Hansarayda muzıka. Hansarayımızda muzıka yaza. Asılda o, çalğıcı ve bestekâr olaraq oña daa yüksek qıymet keseler. Şiiriyetten ziyade, yani şairliginden ziyade o muzıkanı. Çünki, kerçekten de, altmıştan ziyade notaları saqlandı, Türkiyede bir vaqıtları unutılmağan edi onıñ icadı ve o vaqıt şiir, şairler çoq edi, amma bestekârlar o qadar çoq degil edi ve o qadar, demek, mahsuldar olıp, eger künümizge altmıştan ziyadesi saqlansa, o ne qadar yazdı adam o zaman? Bundan da ğayrı, demek, hattat olğan ve, işte, onıñ şairligine keçsek, Şimdi elimizde 60 qadar ğazelleri, qıta şeklinde küçük şiirleri buluna. Üç mesnevi, bir büyükçe poema yazğanını bilemiz. Bulardan birisi, ğaliba, Dulap mesnevisi, bugün yañğıracaq, ğaliba. Daa eki böyle poema yazğanını bilemiz, amma olar daa elimizde yoqlar, bu poemalar. Ve daa bir pek meraqlı onıñ mirasını alsaq, Şiir şeklinde yazğan mektüpleri. O vaqıt, yani, böyle adet olğan edi, yani, mektüpleşmek, şiir şeklinde mektüpleşmek. Ve bu eserleri künümizge qadar yetti. Kimge yollanılğan? Üsein Kefeviy adlı bir meşur qırımlı, kefeli alim, şair ve özü de bestekâr adam. Ve başqaları Osmanlı devlet adamları, alimleridir. Yani olarnıñ adresine mektüpler yollay ve bu mektüpler şiir şeklinde yazılğan. Neler yaza? Misal, bir cenkler yapa ve bu cenk meydanlarından İstanbulğa ya da Kefege bu mektüplerni yollay. Cenkte neler olayata. Ve bu şiirlerniñ pek müim tarafı bar ki, uzaqnı körgen, ayttım, böyle mustaqil fikirli olğan dedim da, pek güzel körip başlağan edi o vaqıt Osmanlı imperatorlığınıñ, demek, bu durğunlıq devrine kirgenini, kirgenini. Kerçekten de, on altıncı asır Osmanlı imperator, biz de o vaqıt Osmanlı imperatorlığınıñ bir qısmı sayılamız, o vaqıt altın devri sayıla, meşur birinci Selim olsun ve onıñ oğlu meşur Suleyman Kanuniy olsun, yani bular bu devletni eñ böyle zirvege çıqarğan ediler, amma zirvege çıqqan soñ neler başlay? Durğunluq başlay ve bu durğunluqtan çöküş başlay. İşte, on altıncı asırnıñ soñlarından şu durğunluq, zahtoy başlay. Tam yüz yıl devam etti. 1683 senesinece. 1683 senesi Osmanlı ordusı Qırım hanlığıdır. Bu cenkte iştirak ete edi. Vena yanlarında pek büyük bir mağlübiyetke oğratıla ve ondan soñra çöküş devri başlay. Ve işte Gazi Giray 100 yıl evel bunıñ artıq şeylerini köre edi, bütün bu izlerni köre edi. Ve öz şiirlerinde, öz mektüplerinde belli devlet adamlarğa işte uyara edi. Yani baqıñız, eger böyle devam etse, memleket elimizden ketecek. Men tam onıñ sözlerini şimdi aytam. Devlet adamlarnıñ işlerini bir qanun degen çalğı aletine beñzete. Qanun, şimdi de Türkiyede pek meşur, telli bir alet. Telli alet olsa, onı demek ne yapalar? Kalki deleri, bu, yo-yo-yo, adı. Qulaqlar. Qulaqlarnı tekrar şey yapmaq kerek, bu telleri, teller bir-birine uysun dep, doğrumı? Nastroyit instrument. Şu qulaqlarnı burmaq. Ve o da dey, baq nasıl dey, Osmanlı devlet işleri tertipsiz bir alda. Osmanlı devlet adamları Vatannı tüşünmeyler. Biz mında cenkler yapamız, biz mında, demek, han özenleri aqızamız, bular ise mında, dey, şarap özenlerini aqızalar. Tek öz ceplerini tüşüneler. Rüşvet. Mına bu rüşvet sözü de pek çoq rastkele onıñ şiirlerinde. Ve dey, ey, dey, bunı añlağan insanlar, bu, dey, hanunnıñ, dey, bu insanlarnıñ şeylerini, qulaqlarını burıñ, dey, qulaqlarını burıñ, dey. Yani bu devlet işler uyumlı çalışsın, aenkli çalışsın. Baqıñız, ne güzel bir metaforalar, doğrumı? Devlet işlerini bir çalğı aletine, er bir telçigini da bir de bir devlet adamınıñ Adamğa oşatıp da ve bular bir bir şey, bir organizm olaraq çalışmaq kerekligini urğulay. Bu onıñ böyle satirik eserleri, hicviy eserleri ve men belesem, eñ qıymetli onıñ eserleri bulardır. Pek çoq böyle demek eksiklerni o vaqıt köre bilgen ve buña dayanamayıp, şu devlet adamlarına da, olarnıñ da betine bu şeylerni aytqan. Onıñ içün bir çoq duşmanları bar edi İstanbul sarayında, demek, pek çoq duşmanı. Ve bu duşmanlar onı 1596 senesi üç aylıq tahttan tüşürilmege nail olğan ediler. İntrigalar. Amma soñradan kene de Gazi Giray, o, böyle bir insan degil edi. O bile edi öz qıymetini, öz degerini ve kene de üç aydan soñ öz bu Stambuldaki dostlarınıñ yardımınen kene de tahtqa çıqa. Yazıq, pek erte vefat etti. Veba, çuma hastalığına oğrap, apansızdan rahmetli oldu. Sayıñız qaç? 53 yaşında. 53 yaşı, bu bir şey degil. Yani daa ne qadar yaşamaq mümkün edi, daa ne qadar eserler yazmaq mümkün edi, daa ne qadar bizim, demek, sanat mirasımıznı zenginleştirecek edi bir insan. Amma şimdi elimizde olğan şeyler bile, mına, bizge onıñnen, Umumen bütün Qırım hanlığı devri edebiyatımıznen, sanatımıznen ğururlanmağa, ğururlanmağa, demek, vesile ola, bir sebep ola. Gazi Giraynıñ bu hicviy eserlerden ğayrı, elbette, o zaman er bir şair aşq aqqında yazar, sevgi aqqında şiirler mutlaqa er kes yazar edi ve bugün de, ğaliba, seslendirilecek, aytılacaq onıñ sevgi şiirleri. Bu sevgi şiirlerden de diniy-felsefiy eserleri de bar onıñ, demek, eserleri arasında. Bular da, ğaliba, bugün yañğıracaq. Ve daa bir müim bir janrda çalıştı bizim Gazi Girayımız, bu hamasiy lirika, yani cenkçilik, qaramanlıq, mertlik, yigitlik eserler yazdı. Ve bu da onıñ, demek, şahsiyetiniñ eñ müim, eñ original tarafını teşkil ete. Asılda bu kibi eserler oña pek, nasıl, onıñ içün pek tabiy körüne, çünki özü de büyük serasker edi, şaymi? Özü de büyük ükümdar, büyük serasker, onıñ içün yigitlik, mertlik, bu cenkçilik ne olğanını pek yahşı bile edi. Ve işte onıñ eñ belli şiiri de işte bu mevzuda yazılğan Rayete meyl ederiz, qımeti dilcu yerine. Tuğa dil bağlamışız, kak öyle hoş bu yerine beytinen başlağan bir ğazeldir. Men ğaliba daa bir kereçik çıqacam bu, bu demek mikrofonğa, o zaman, inşallah, bu şiirni memnüniyetnen oqurım. Asıl aytıldı Bora Ğazı Geray bestekâr olğanı ve onıñ asıl yazğan bir çoq muzıka eserleri bu peşreflerdir. Ve bir peşref asıl İrannıñ bir şeeriniñ adını da taşıy, bu Nihavend degen bir peşref. Mına şimdi diqqatıñızğa aynı bu Nihavend peşrefi taqdim etile. Buyurıñız. Musafirler, sizlerni Orta asırğa çağıramız. Gazayı daima eyle gazalar, eger qadrin bilersen, muazzam olsun. Keldi, Nevruz oldı. Amma eski dilde ğam henüz. Sunbülüm sevdasıdır göñlümde, Piçü ham henüz. Bülbüli şürideler, Güllerge halın arz ider. Tapmadım, derdi-dilim ayturğa men hemdem henüz. Saqlerim candı nihan namihribanım işqına. Bilmeyim, ketti yanımdan aqlı namahrem henüz. Yapqan edik zahida, meydan safalar mudam. Dahi peyda olmadıñ, humhane, alem henüz. Hicr tığı zahmetzin canım, çıqar hallette men. Haqqa ilâliñdin, amma yetmedi merhem henüz. Ey, Ğazaiy, gül kibi azurde ğamdır barça il. Dameniñni har ğam tutmuş seniñ mühkem henüz. Selbi boyum can titretir. Nazlı endamı neyleyim? Gül yüzüñ sevdirir özün, Bu gülistannı neyleyim? Dertke melem, dertke melem, Lebleriñe can fida qılsam ne ola? Cevheriy, qulağıñ kerek ki, aslı bu canımı neyleyim? Eki cihanda arzum, şu cananıñ yüzüdir bana. Söz uzatma, mayıs ol, uriy cananı neyleyim? Mazun göñlüm yanmış edi zulfınıñ sevdasından, Esmeri bir utançaq kelmiştir. Onı ne eyleyim? Ey, Ğazaiy, qani, şiiriñ kibi nazmı güzel, Yahşını-yamannı bilgen kimse yoqtır. Ne eyleyim? Ketur saqı, meyi, kim bir dem olsun, Dil işi da bu demde hürem olsun. Behişt yasa, münevver eyle bezmi, Seniñ devrinde benden Adem olsun. Perişan iyle zülfi anbi-anber oludı, Kerikler bir-birinden mudğam olsun. Saña her kim yaman köz birle baqsa, Vucudı eksilip ömrü kem olsun. Mey içme olmasa santuru tambur, Anıñ zarfı kerek, camı cem olsun. Gazail, daima eyle gazalar, Eger qadrin diñarseñ, muazzam olsun. Habibim, munisim, yarım, Tabibim, derde dermanım. Enisim, yarı dilhahım, Lâtifim, mahremim, canım, Gül endamım, Dilâramım, Vefadarım, hevadarım. Közü şahım, yüzüm ahım, Boyu selvi, gülistanım. Eri peyker, lebi şeker, Sözü gevher, özü hoşter, Qaşı yay, kirpigi hancer, Sühanver, lâlü mercanım, Yüzü gül, sözü reyhanım, Lebi mül, çeşmi hünharım, Ki sensiñ hasılım, varım, Muhassal dinim, imanım. Göñül iñler, közüm ağlar, Yaşım çağlar firaqıñda. Terahhum eyle, ey şahım, Tekellüm eyle, ey hanım. Çıqup seyre süvar olmuş, Yoluñda ten ğubar olmuş. Niceleri haksar olmuş, Kezer naz ile cananım. Gözüm yaşın töker her dem, Çeker zahmine yoq merhem. Qazaiy, qani bir mahrem, Diyem hali perişanım. oquldı. İnce saz taqımınıñ icrasında, Qırım ansambliniñ İnce saz taqımınıñ icrasında Süzi Dilâra Peşrefi yañğıradı. Çoq sağ olsunlar. Şimdi ise sözge Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ muzıka kafedrasınıñ professorı, bestekâr Merziye Halitovanı davet etemiz. O bizge hanlıq muzıkası aqqında ustadan malümat berecek. Buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı, aziz musafirlerimiz! Сегодня мы попадаем в такую атмосферу, которая приглашает нас в тот Крым, где цвели сады, где фонтаны шумели, и была везде чистая вода, где люди жили и наслаждались этой жизнью, где был покой и умиротворение. Вот эта музыка, она об этом говорит. Мы сегодня говорим об одном из представителей Крымского ханства, Бура Газы Герай II. На самом деле это чрезвычайно одаренный человек, э, потому что его поэзия и музыка свидетельствуют этому. Э, уже сегодня сказали, что он э, автор более 60 эшрефов, но их гораздо больше. Это, это сейчас пока говорят, что на руках имеют столько-то, такое количество эшрефов. Что же это такое? Вот я вам скажу, эшреф – это вступительная часть крупной вокально-инструментальной формы, жанр такой, э, который вообще существует э, у всех народов Востока. Просто он называется у нас по-другому. Как мне говорил Джемиль Кариков, у нас это называется форма, вот это фасыл, а у азербайджанцев это мугам. Вот они развивают этот мугам. У них не было таких трагических моментов в истории, как это случилось с нашим, с нашим народом. Э, это и в Узбекистане, это Маком был, и есть он. В Таджикистане это Шашмаком, у уйгуров Макум, э, в, в арабской и турецкой музыке это Макам. Э, и ну, надеемся, что у нас тоже будут развиваться вот эти жанры. Э, наверное, это еще исследователям предстоит открыть это все. А вот наш композитор Асан Рифатов, основоположник нашей академической музыки, он в своих исследованиях писал, что пешреф – это увертюра или вступительная часть какого-либо торжества. Ну, по сути, это одно и то же. Э, и вот, да, вот эта музыка, она нам обо всем этом, обо всем, то, что я вот сейчас говорю, она свидетельство этого всего. В стенах Крымского ханства развивалось музыкальное искусство. И не только этот хан, но многие другие представители Крымского ханства тоже играли э, на многих музыкальных инструментах. И там были профессиональные музыканты. Э, музыка развивалась в нескольких направлениях и имела несколько пластов. Но сейчас вот этим занимаются, помимо того, что уважаемый Нариман Абдульваапов, Джемиль Кариков э, э, этим вопросом занимались, у них есть исследования. Сейчас в Москве Институт искусствознания тоже делает исследования на эту тему. Значит, она очень э, сейчас открывается еще с большей, с другой стороны. Она представляет интерес для более большого круга исследователей и слушателей. Значит, к нам представлены четыре пласта в направлении вот той э, придворной музыки. Первый – это вот важное такое самое, это музыка классическая, придворная и гаремная. Э, она э, была сольная, она была Вокально-инструментальная, ансамблево-инструментальная. Но уж если мы говорим, что ансамблево-инструментальная, это говорит о том, что там был и богатый инструментарий в те времена, ну не только в стенах этого Крымского ханства, а вообще э, в культуре крымско-татарского народа. Я позже скажу еще, вернусь к инструментарию. Второй пласт этой музыки – это была музыка религиозная, суфийская, вот, вращающихся дервишей, а, которые вращались и входили в транс для того, чтобы общаться с Богом. Ну вот как э, музыка классическая, вот придворная, она же исполняется вот Саулсона, вот сегодня э, нам представлена вот эта возможность услышать ее. Э, ну вот в Турции там она постоянно исполняется э, многими коллективами э, народных инструментов. И вот музыка вот этих дервишей, она тоже сегодня там есть. Там есть такие шоу, в Стамбуле, где проходят э, вот эти представления, и вот эта музыка религиозная, она звучит в исполнении вот этих этнических инструментов. Третье направление – это музыка походная, походных церемониалов. Там был свой инструментарий, и, и Асан Рифатов, и Яя Шахфидинов, они говорили, что вот какие оркестры сопровождали тогда музыку этих военных церемониалов. Это дауджилар их называли. Ударные инструменты должны были быть, конечно, представлены. Даул, даре и две зурны. Зурна, э, в отличие вот от кавала, она имеет яркий такой э, звук, э, достаточно громкий, чтобы э, участвовать вот в таком ансамбле с ударными инструментами. И следующий пласт – это музыка ашикская. По-другому еще э, ашиков называли кидаи. Это странствующие поэты, сказители, музыканты э, в, в крымско-татарском народе. Они э, играли на сазе. Это был любимый инструмент ашиков. Ну и самый известный из них – это выходец из Кезлева, знаменитый Ашик Омер, чьи произведения, наверное, имеются в каждом доме сегодня. Вот когда я говорю о том, что эта музыка развивалась, э, э, это говорит о том, что там было много музыкантов. Были э, профессиональные музыканты и со своими какими-то даже исполнительскими традициями. Э, но вот сегодня, может быть, с какой-то долей уверенности можно утверждать, что э, народные песни, инструментальные сюиты, особенно свадебного обряда, они могут быть упрощенным вариантом вот той высокой светской музыки. Когда мы говорим опять об этой музыке, э, нужно теперь подойти и к инструментарию. Вообще, если говорить о инструментарии, вот традиционный музыкальный инструментарий любого народа, любой музыкальной культуры, он может дать представление о исторических, культурных напластованиях, которые имеют место на той или иной территории ее распространения. Безусловно, музыкальный инструментарий, вот, он имеет большое значение э, в любой музыкальной, музыкальном искусстве, и в частности вот, у крымских татар. Э, если мы будем говорить о, о инструментах музыкальных, то я сейчас пройдусь по ним, классифицируя их, вот так, как они классифицируются в европейском музыкальном искусстве. То есть а, их можно поделить на группы. Допустим, группа э, струнных смычковых инструментов, она представлена инструментом кеманче. Следующая группа струнные щипковые. Там играют, струн, там играют смычком, а здесь щипком. Струнные щипковые. К ним относятся сазы. Сазы, баглама, Булгария. Вот я думала, что ну, как бы это разновидности сазов, но Сербер Бей мне говорит, ну, в общем, даже не разновидности, а, в общем, одно и то же. Сазы, ну, разных форм. Затем, если мы будем еще говорить о другой группе инструментов, это деревян, это духовые инструменты, к которым относятся кавал, зурна, я уже говорила. Ну, эти инструменты, вот кавал, это пастушеская свирель, это, это, конечно, как и все вот эти э, музыкальные инструменты этнические, они по тембру и по своей динамике, они не громкие. А очень нежный такой голос, э, звук у кавала. Затем вот ударные инструменты, группа ударных инструментов, это вот я уже говорила, большой барабан, даву, это гале знаменитая наша, и дуделики у нас есть еще, это два горшочка скрепленные, один большего размера, другой меньшего. Ну так, если два инструмента обычные, то дома так бывает, один большего, другой меньшего, потому что больше чуть-чуть э, ниже звук имеет, а меньше по размеру, он выше имеет звук, звучание. Еще один очень красивый, невероятно красивый инструмент, струнно-ударный, это сантыр. В Турции канун есть, но вот у нас сантыр, ну это вот цимбал, да, в украинской, белорусской музыке, это очень красивый инструмент. Он настолько красивый, он сочетается вообще с академическими инструментами. Вот я как композитор, я в двух своих крупных произведениях, и в симфонии, и в инструментальном концерте, я в академический, вот симфонический оркестр вела сантыр. Настолько он очень красиво сочетается с академическими музыкальными инструментами. Сегодня вот мы слышим какие-то из этих инструментов, и я еще думаю, что кавал будет сегодня звучать. Кларнет звучит пока, но кларнет, скрипка и э, труба это, это академические э, инструменты, которые вошли в музыкальный быт крымских татар значительно позже. Их тогда не было, конечно, в эпоху ханского периода. Вот, э, и я очень благодарна музыкантам, которые нам представляют эту музыку. Мы слышим, э, сколько, сколько красоты она, э, она нам, нам дает, и она вводит вот в эту атмосферу. Мы попадаем в эту чудную атмосферу тех лет. Я думаю, что, может быть, потом музыканты, они все-таки практически играют на этих инструментах, что-то и расскажут. А сегодня я вас благодарю за то, что вы пришли вот на этот праздник музыки и поэзии. Mına bu Qaradeñiz Production asıl bu kitapnı Zarema aptenen beraber azırladılar, bunı da sizge taqdim etemiz. Asıl, bellidir, Nariman oca çıqışında aytıp keçecek, no, oña, demek, sıra kelecek nevbetteki çıqışında, Gazi Geraynıñ eserleri başqa tillerge de tercime etildi, alman tiline, ukrain tiline ve başqa tillerge. Rusçağa onıñ eserlerini Sergey Drujinin tercime etken. Onıñ tercimeleri 1999 senesi Gülşen hayalları şu evel aytıp keçken kitapta Grözı rozovого sada adlı kitapta neşir etildi. Ekinci kitap Grözı lübvi 2003 senesi dünya yüzüni kördi, amma ne yazıq ki, şairniñ özü oña qısmet olmadı o kitapnı körmege, apansız ölümi sebebi ile. Ve mına tamam bu yıl onıñ ölüminiñ 20 yıllığı biz Bunı añıp, em original tilde, em rusça tercimesinen nevbetteki gazelni diqqatıñızğa taqdim etemiz. Buyurıñız. Keçe yüzüniñ hasretiden eski giryan oldı şem. Ateşi ğam şülesinen yandı, suzan oldı şem. Kördi, kim olmaz münevver, Parisingli münceler, Qalbi aşıq kibi aşıq oldı, Qurman oldı şem. Bezmi veslin hasretinen başladı yaş tökmege. Subha dek dünya evinde, Gerçi mehnun oldı şem. Subhi vasile kördi ahır yetmege olmuş muhal. Eksilip ğam birle ömrü hake yeqsan oldı şem. Ey ğazayı, geh visali fikir, keldi geh firaq, Gahi girye, keldi ğamdin, dahi ğamdan oldı şem. Ночью слезы сна не зная, Льет печальная свеча. От страдания разгораясь, Тает плавная свеча. Понимая, что нет счастья без любимого лица, Как израненное сердце Пьет отчаяние свеча. Встречи с другом ожидая, Жжет горячая слеза. В доме мира догорает гостья Тайная свеча. Утром с грустью понимая, что желания не сбылись, От печали убывая, Сникла далын свеча. То разлуки, то свидания, вспоминая Газаи, То рыдает, то сияет Сострадальная свеча. Suleyman ocanı davet etemiz. Onıñ qoşacaq daa bir-eki fikiri bardır. Buyurıñız. Qıymetli, qıymetli vatandaşlar! O, külümsirep başladıñız biraz, açıldı yüzüñiz. Başından böyle degil edi. Şimdi men, sağ olsun Server ağa, yani pek, pek güzel kontsert, vallahi, güzel eserler seçildi. Ve bu klarnet, bu klarnet ve kemane pek güzel, yani uydu. Baqıñ, onıñ bütün eserleri tanbur içün yazılğan. Tanbur degen bir çalğı aleti. Sazğa oşay, sarayda çalınğan bir alet. Mında bizde daa tanbur yoq ve onı çalğan yoq. Amma sazcılar raat-raat onı menimse bileler. İnşallah, kelecek kontsertgece tanburnı da menimseriz. Yani bu tek instrumental muzıkası. Bütün bu 62 saqlanğan eser, bular episi tanbur içün. Amma baqıñ, ne qadar güzel bu sostav içün, bu taqım içün oldı. Daa bir şey. Bir on yıl evel bizde bir konferentsiya olğan edi. Evelleri Türkiyeden pek çoq kele ediler, yüzlernen alimler bir bir kere keldiler bir taqımnen, mına bu ince saz taqımınen biz bizim teatrimizde. Ve şimdi bu taqım, mahsus Türkiyeden kelgen taqım, başladılar on altı, on yedinci seneler asırlarnıñ muzıkasını çalmağa. Mına bu, buña beñzer, nu, Çoq degil edi, üç, üç çalğıcı başlaylar, tambur, bilmem, bu çalğılarda. Amma o, olar instrumental degil edi, olar vokal eserler ediler. Ve birisi olarnıñ arasında, demek, yırlay bunı. Ve men nege taciplengen edim, bular otura ediler, bir yüz adam, Türkiyeden kelgen musafirler, başladılar, er kes tekrarlap mırıldaylar bu, demek, bu eserlerni. Amma bular alimler, bular konservatoriyanı bitirgen insanlar degil, doğrumı? Ve bular tek şairler degil de, çeşit-çeşit saalardan alimler. Bular edebiyatşınaslar degil. Yani anda bular balalıqtan, mektepten klassikanı bileler. Bir degil, beş, on dane böyle klassik, eñ çoq icra etilgen müelliflerniñ eserlerini ezberden bileler. Ve men, men ümüt etemiz, bizde de inşallah böyle şey olur. Aşıq Umernen biz onlarnen, onlarnen, demek, şiirler hafızamızda yaşar, doğrumı? Ğazi Giray da olur, başqalar, başqalar da olur. Er alda çalışmaq kerek. Bu, buña medeniyet deyler. Buña medeniyet, doğrumı? Medeniyetli insan da, işte, medeniyetni taşığan, medeniyetniñ içinde, demek, yaşatqan bir insan. İ, inşallah, bu şey bizde olur. Da. İ, kene de, mına siz oturasıñız, bir şey añlamaysıñız, doğrumı? Yaşı tercime yañğıradı, sağ olsun Luiza hanım, tercime. Onıñ içün reklama yapam, yani tırışıñız, bu kitapnı almağa, bu, bu kibi kitapnı da, bu Grözı lübvi kitabını tercimeler yolunen, amma, elbette, bizge tercime, o tercime, amma mektepte ve universitetlerde biz bütün bularnı añlatamız zaten ve, inşallah, mekteplerimiz şu lâyığınen çalışıp başlağan soñ, bütün bular endi mektep programmasında olur ve ana-babalara da Bu mekteplerden çıqqan soñ, öz balaçıqlarına yardımcı olacaqlar. Şimdi Murat oca bir güzel şiir oqudı. Baqıñ, men onı tekaran, tekaran şu açıqlayım sizge, bütün zenginliklerini köstereyim. Bu sevgi, sevgi şiiri. Habibim, munisim, yarım, tabibim, derde derman. Yani baqıñız, bütün şiir dey, tabibim, hanisim, yani menim böylem, menim şöylem, azizim yoq sözü. Qıymetlim yoq sözü. Yani bütün şimdi artıq, artıq unutılğan bir sözçüklerdir, doğrumı? Amma er, er biri, er biri bir manalı sözlerdir, doğrumı? Yani habibim, a, ha, a, abibe sözü bar da bizim, habib, dost, dost, sevgili manada. Munisim, canğa eñ yaqın demek. Yarım, kene de yarım sözü bar bizde, dost, dost, sevgili. Tabibim, derde dermanım dey. Bütün menim dertlerime derman sensiñ, sen menim tabibimsiñ, sen menim ekimsiñ. Yani sevgi, o hastalıqtır, doğrumı? O bir derttir. Ve bu dertten hastalıq tek sevgiliniñ özü, başqa bir tabib, başqa bir ekim olamaz. Enisim. Aynı şu, eñ yaqın göñlüme. Yarı dilhahım, pek istengen, arzulanğan sevgilim, lâtifim, mahremim, canım. Lâtifim sözü bir on beş tane manası bar, lâtifim sözü. Lütf etici, e, ya, ya da, misal, maddenen alâqası olmağan meleklerge ait, közge körünmegen, nazik, böyle tatlı, hoş, böyle on beş tane manası bar. Yani bütün bularnı bilsek, eski klassikamıznı, şimdi, elbette, başqa türlü oturıp da diñleycekmiz bu sözlerni. Lâtifim, mahremim, canım, gülendamım, elbette, sevgiliniñ boyu postu gül kibi olur ya da servi kibi olur, e? Gül kibi endamlım, Dilâram sözü, dil yürektir. Bizde dülber sözü bar da, aslında dülber dil içinde bar. Dil farsça, bütün bular farsça, arapça, türkçe sözler, mesele de bunda. Pek ağır tilde yaza ediler. Keşke tekaran sade, yoq, o vaqıt mod edi, mına böyle ne qadar mürekkep yazsañ, o qadar da sen daa qıymetli divan şairi olasıñ. Misal, Aşıq Ömerniñ şiirleri, o aşıq, o halq şairi, onıñ şiirleri bu taraftan pek qolay. Elâ közlerine qurban olduğım, yüzüñe baqmaya toyamadım ben. İbret içün gelmiş derler cihana, noqta kirgenlerni sayamadı ben. Raat-raat er şey şimdi añlaşıla. Amma o vaqıt divan şairleri bu aşıqlarğa pek böyle yüksekten şair saymaz ediler. A şimdi Aşıq Ümer mına sözlüksiz oqula, bularnı mutlaqa yarım saat añlatmaq kerek ola. Derslerde kerçekten de mına böyle bir gazelni bir buçuq saat añlatmaq kerek ola. Valla, er bir sözçükniñ tercimesiniñ manalarınen, soñ er bir sözçükniñ daa bir daa bir böyle bir nu semantikası bar, doğrumı? Onıñ içün Gülendamım demek Dilâram, Dilâram bu Dilâra sözü bar, Dilâram sözü bar. Dilâra ukraşaющая душу, Dilâram utешающая душу, e? Yani göñlüme teselli bergen. Vefadarım, vefadarım, yani samimiy ve vefalı, predanaya, iskrenняя. Hevadarım, özü şahım, ebette, sevgili bir padişahtır, bir sultandır, bu bir ükümdardır, doğrumı? Sen kimsiñ? Sen onıñ qulusıñ, doğrumı? Onıñ eşiginde, yani onıñ bosağasında ep onıñ bir baqışına muhtac olğan, muhtac olğan ne birisisiñ. Yüzü mahım, yüzü ay kibi, sevgiliniñ yüzü, elbette, ay kibi olacaq. Boyu kene de servi gülistanıñ, Bir gül bağçasındaki, nu, gül bağçası, amma içinde de kimerde kiparisler de olur, e, bu kiparis. Peri peykerli, peri yüzlü, peri, feya, e, peri yüzlü, lebi şekerli, dudaqları şeker kibi, sözü gevher, er bir sözü qıymetli taş kibi, yani qıymetlidir. Manalıdır. Gevher, aslında qıymetli taş, amma onıñ ekinci manası, bir içniñ, bir şeyniñ özü, manası, yani er bir sözçügi manalı. Özü hoşter, özü de, nasıl aytacam, hoşter, hoş ve ter, biraz Taze, yaş, genç aytayıq, genç, ebet. Qaşı yay, kir, qaşı yay, añlaşıldı. Kirpigi hancer, kirpigi bir qılaç, qılıç kibi, bir pıçaq kibi. Suhanver, lâle, mercanım. Sevgiliniñ dudaqları mercanğa oşatıla, lâle, mercan ve, ve lal, bu rubi, qırmızı da ola. Yüzü gül, saçı reyhanım. Aha, qoqu başladımı? Kelem qoqular. Yüzü gül, saçı reyhanım, lebi mur, kene de lebi, dudaqları tatlı edi, a şimdi olar artıq sarğoşlatıcı, yani şarap kibi, elbette, başqa nasıl olacaq? Çeşmi hunharım, amma çeşmi o zalım ve o qıynay o aşığını da ve onıñ qanlı közyaşlarına sebepçi ola. Çeşmi, çeş, közü, hunharım, amma, amma aşıq içün bundan daa Qıymetli da böyle muqaddes varlıq yoq ki, ki sensiñ asılım, varım, muassal dinim, imanım, din, iman kibi bu qadar müim, demek, şeylerniñ seviyesine çıqara bu sevgini ve sevgilisini. Köñül iñler, közüm ağlar, yaşım çağlar firaqımda. Bu şiirlerde, bu şiirlerde qavuşmaq yoq, körüşmek yoq. Sevgili Sevgiliniñ bir probleması bar. O, muhteşem dülber, amma sev aşıqqa iç baqmaz, iç bir şey aytmaz. Yanından keçer, tek onıñ dertini arttırır, tek onı tek ıstıraplarğa daldırır. Yoq böyle bir şeyler aytmaq, baqmaq, oşamaq, yanına barmaq yoq. Bu etiket, bu şiiriyetniñ etiket. Millionlarnen bu şiirlerde qavuşmaq yoq. Qavuşmaq sevgiline tek hayalındadır. Tek aşıqnıñ hayalındadır. Mına bunıñ, yani sevgi tek taraflı, qarşılıqsızdır. Sevgen aşıqtır. Sevgili ep, ep, demek, ufuqlarğa, demek, uzaqlaşa bergen bir varlıqtır. İ firaq sözü ayrılıq. Elbette, ne qala aşıqqa? İşte, ayrılıqlar qala, asretler qala. Mına bir qaç kere endi asret, asret sözü yañğıradı da, bu şiir de, bu muzıka pek bu asret motivlerini, amma kene de siz pek şey qayğılanmañız, bu, bu güzel, temizleyici bir duyğulardır. Terahhum eyle, ey, dey, oña yalvara, niyaz ete, ey, terahhum eyle, ey şahım, tekellüm eyle, ey hanum, maña bir meramet köster, Maña bir sözçik dey, ayt, bir söz ayt, ey hanum, çıqıp serey suvar olmuş, yolunda ten ğubar olmuş, yani sevgili bir seyranğa çıqa, kezintige çıqa, atlanıp, at üstünde ve bütün oña aşıq olğanlar, olar nege çevrileler? Onıñ atınıñ tuyaqları astındaki bu toz ufaqlarına çevrileler. E, sevgili de aytqanım kibi, ep olarnıñ üstünden keçer, iç birisine baqmaz. Niceler haqsar olmuş kezer naz ile cananam. Yani niceler işte bu şeyge, topraqqa çevirdiler de, bu tozğa, toz ufaqlarına çevirdiler de, sevgiliniñ işi yoq. Naz ile nazlanıp keçer olarnıñ üstünden. Közüm yaşım döker eriftem. Çeke zahmine, yoq merhem. Ebet, aşıq bütün ömür tek şey çeke, dertli olur, közyaş töker de ve onıñ yaralarına bir merhem, bir ilâc tapılmaz. Ğazaiy, qani bir mahrem? Yani, kimge de bunı aytacam? Mana bu soñki sözlerde de, bu menim perişan alımnı, bu menim derdimni, bu menim asretlerimni kim añlar, kimge añlatayım? Biz ve añlata, ve biz onı añlaymız. Sağ olun. Çoq sağ olun, Şaban ağa. Pek güzel bir çıqış oldı. Ebet, belkim bizler içün bu yarı añlaşılğan bir tildir, lâkin nasıl da olsa yüreklerimizge ve qulaqlarımızğa pek hoş kelgen til. Onıñ içün mına bu yarı añlaşılğan tilde kene gazellerden diñlemege sizni davet etem. Buyurıñız. Men seniñ nazile yürüşiñe qurban olayım. Döneyim, şu mamur közleriñe qurban olayım. Lal dudağıñnıñ ekimleri derdime em dediler. Men seniñ lalu şeker lebiñe qurban olayım. Güzelim, hoş cilveleriñ göñlümni meftun etti. İlkâr ay yarıña, cilveñe qurban olayım. Körüşmek içün, ey ay yüzlü, vade ettiñ sen maña. Men seniñ ettigiñ şu vadeñe qurban olayım. Çılın qazıy, saña aytmış göñül alıcı yarıñ, Canı-dilden. Canı-tilden göñül alıcıña qurban olayım. Seyir-i gülzar eglemez ğamdan tutulmış göñlümi. Gönceler açmaz menim qan ile tolmuş göñlüm. Şadem, ey hemdem, Ğam-i hicran vaslıñ anıñ, Mustarip al ile bu aram bolmuş köñlümi. Canıma canan, elinden sen-i mehnetler kele, Yapmadı ol sengdil bir kün bozulmış köñlümi. Nece yıldır, kim reh-i ışqında sergerdan yürür, Körmedim bir hude kezmekten yorulmış köñlümi. Ger bad-i dehşet ğamda oldı bir avuç ğubar, Bulmaq istersen eger, avare olmış köñlümi. Hiç müjganıñ oqı çıqmaz dil-i sat pareden, Körmedim hergiz cerahatten onılmış köñlümi. Qarşı varur o, periniñ ğamze-i hünrezine, Kör Gazali, tıq buranı, urulmış köñlümi. Gazaliniñ eñ belli eserlerinden Dolap mesnevisini Elmaz Bahşışnıñ icrasında bir video levha ile seyir etmege teklif etem. Buyurın. Dolap. Yol üstünde yoluqtım bir dolaba, Dedim, niçün sürersiñ yüz bu aba? Delinmiş bağrıñ uqaddiñ bükülmiş, Gözüñ yaşı ayağıña dökülmiş. Nedir, aşıqmısıñ, varmı firaqıñ, Bu ğurbette kimedir iştiyaqıñ? Geçer böyle seniñ leyl-ü niharuñ, Ki yoqmıdır eliñde ihtiyaruñ? Nedir bahis hele böyle fiğana, Bükülmüş qametiñ dönmüş kemana? Hem ağlarsıñ, hem iñlersiñ dema-dem, Bu gizli derdiñi bilmez Hiç adem. Dolap işitti benden bu hitabı, Zebani hal ile virdi cevabı. Yüce dağlar idi evvel mekânım, Benim de var idi tab-u tuvanım. Aqardı her zamanlar deşti sarı, Revan olup ayağım çeşmisarı. Tutıp her yanımı qolum, budağım, Çemen üzre tutıp her dem ayağım, Başımda qumru ve turaç öterdi, Zeminimde nice güller biterdi. Libasım geh yeşil, geh al olurdı, Hazan vaqtı zerim pamal olurdı, Benefşe baş ururdı sola, sağa, Nihal ile nevresim durup ayağa. Safa ile tutıp camını lâle, Saçardı cürasını hake-cale. Esüp badi ecel nageh yıqıldım, Kesildi bih ömrüm, anda bildim. Büke gelmez idi hergiz kemanım, Yıqıldım, qalmadı tabu-tuanım. Qani olmurğa zarım, lâle-zarım, Diriğa gitti elden ihtiyarım, Meni qıldılar anda hake yeksan, Kevhan eyler edim anda nalan. Nice yıl keçti ve cüsmüm qurudı, Yeşil tonum qarardı ve çürüdi. Zekeriya tek meni anda biçerler, İşit, imdi bana ne iş geçerler? Qılıp tahta meni hem mıh ururlar, Tecemmü eyleyip süye sürürler. Dönermen, ol zamandır, bu zamandır, Bilürsen kim, felek işi yamandır. Sözümden ibret alğıl sen de, ey han, Felek milkinde varsız cümle mihman, Ğurur etme saqın sen de cihana, Gülerdim ben de nice natuana. Ne hal olsa, aña dil verme bari, Vefalı dep bu Kâbe rüzgârı, Geçürme ğaflet ile rüzgârıñ, Ki var iken eliñde ihtiyarıñ. Dilersiñ kim irişirsiñ kemale, Tevekkül qıl her işte Zülcelâle. İki alemde istersiñ ferağat, Aqıt gözüñ yaşını eyle taat. Sözüñ hatm et, yeter dediñ Ğazali, Ki taat qıl, dile Haqtan rizayı, Riza ver her ne kim gelse qazadan, Hudadan bil, Hudadan bil, Hudadan! Sözüñ hatm et, Yeter dediñ Ğazali, Ki taat qıl, dile Haqtan rizayı, Riza ver her ne kim gelse qazadan, Hudadan bil, Hudadan bil, Hudadan. Elmaz Bahşiş icrasında Dolap eserini diñledik. Zaman deñişe, er şey deñişe, lâkin laf etkenimiz til de deñişe. O da bir asır evelsi kibi degil ve atta beş asır evelsi kibi aslı degil. Muzıkal aletler de deñişe. Şimdi keniş darqalğan kemane, akkordeon, klarnet kibi aletler tambur, saz, ud, kemançe ve diger aletlerniñ yerine keldi. Soñki yılları Qırım çalğıcıları bu aletlerni canlandırmaq areketinde bulunalar ve aynı böyle bir niyetnen Qırım ansambliniñ çerçevesinde böyle ince saz taqımı meydanğa ketirildi. Muzıka tasilini Türkiyede alğan yaş ve istidatlı çalğıcımız Alim Kurtmemetov bu ansamblniñ bir yıldızıdır, dep aytsam lâyıq olur. Ve söz sizge berem, Server bey Kakura ve Alim bey qoşmağa bir sözüñiz olsa, siz de buyurıñız sözge. Bu merasim bizni epimizge bir, epimizni bir tüşüncelerge çağırdı. Bu merasim den soñ bizler biraz daa zengin oldıq, çünki o qadar tarihlı malümatlar aldıq. Sağ olsun. Nariman ocamız, kerçek insan yaşay bu şeynen. Ve men tilimizni baqam da, şu oquğan gazeller, elbet, tilimiz de deñişti. Bilmeyim, yahşı tarafqa, yaramay tarafqa. Amma muzıkamız da öyle alda. O da deñişti, siz onı pek yahşı bilesiz. Bu sual sizge, nasıl aldamız bugün? Ve şu muzıkamıznı da biraz yolaqlarını bilmek kerekmiz, doğurtmaq kerekmiz birinciden. Neçün desem, toy muzıkaları o başqa biraz, klassik halq muzıkası o başqa, siz añlağandırsıñız. Bugün ananeviy olğan, traditsion olğan bizim halq taqımlar, olar da başqa sıfatta körüne. Er şeyden bir güzellik tapmaq, bulmaq mümkün, bir aenk kibik, bir kök quşağı kibik renklerimiz, demek, o qadar zengin millet, o qadar onıñ sanatı zengin, körümli. Ve men dünya boyunca çoq gezdim, çoq kördim ve er vaqıt öz halqımıznıñ sanatı nas bu sıfatında bu dünyada çeşit taqımların içinde bizni nas körmek mümkün. Yani bizler qırımtatar olaraq küçük halq olsaq da, amma içinde biz çoq tarihımız da, özümiz de, sanatımız da çoq zengin. Tek onı bilmek kerek ve bugün mana şu merasim, şu merasim o qadar önemli, o qadar kerekli bizge. Elbet, men yanam, çünki o keç, biraz keç bizim içün kele. Amma kene qısmetke bırasam, çünki er şeyniñ bir qısmeti bar, künü bar, saati bar. Mana bugün toplanğanımız ve, elbet, Bu fikir doğğan edi, biz azırlana edik şu Gazi Geray'nıñ parçalarını. Şu vaqtında Zera hanum Bekirova beraberlikte edik. O da ayttı, mana mınday bir gazeller bar, biz azırlanamız, bizde er şey bar, dey tarih olaraq. Ve elbet çoq güzel bir Onıñ adı çıqtı, Saz ve söz. Bugün sözsiz saz çalınmaz, yani saz da sözsiz çalınmaz. Elbet, bu ekisi bek müim, bek bağlı ve biz ne aytmağa istedik, elbet, şimdi kontsert eşitseñiz, ketseñiz, evge bir şey añlamazsız, ne vaqıt, nas parça, Qaydan keldi, bu bizim degil, çünki qulağımıza başqa muzıkalar yaşay, o terbiyesini biz mana şu yaşayıştan aldıq, demek, amma kene mana bu muzıka bizim halq klassika muzıkamız demege mümkün ve onıñ terbiyesi, onıñ añlatması, onıñ bugünki halqqa alışması, mana böyle desem doğrudır. Er yerde çalınmaq kerek. Ve eskiden men er vaqıt Özbekistannı hatırlayım, biz uyanğanda radiolarda daima şu sanat muzıkası yani çalına edi. Bu muzıka, özbek muzıkasını biz çoq yaqın çektik özümizge, çoq añlaymız, çoq keyf alamız ondan. Çünki biz Doğğan yerimizde onı bizge qulağımızda yaşattılar. Ondan bir yaramaylığı yoq, o bek yahşı bir şey. Ve bugün biz ise qırımtatar muzıkasını biraz nümüne kibik onı, yani vot, sravneniye yapamız. Elbet, biz uzaq turamız türk dünyasından, çünki bizim yapılacaq işlerimiz, mana bu merasimden soñ daa belli ola, yapılacaq işlerimiz bek çoq ögde. Er şey tek Qırım ansamblge degil, er bir insanğa bağlı, onıñ bilgisine, onıñ areket etmesine. Onıñ çoq çoq uzatmayıp, Zera hanımğa teşekkürler bildirmek ister edim siziñ alğışlarıñız ile. Elbet, men keç yapqanımız, aytqan lafıma neden ibaret bu? Elbet, çalğıcılar, onıñ aletleri. Tambur, ebet, bek doğru ayttıñız, tambur. Tambur yoq şimdi. Yaylı tambur bar, amma onı da kimse çalıp olamay. Belkim siziñ arañızda tapılır. Buyurıñız, keliñiz, alırmız. Ne ise, muzıka öyle şey, onıñ aqraba aletleri desek, öyle rodstvenıye instrumentı dep aytamız. Ve sazlar eñ büyük rolni, yerni alalar. Bugün men olarnı qahraman dep kösterem, çünki bu insanlar, oqup çıqqanlar, bu insanlar birinciden içinden olğan şu sevgisini bugün köstereler, onı çalıp şu aletlerni. Mana sazda bizim yaş, genç oğlanımız, mana yaqında universitetni bitirgen Abibulla Useinov, alğışlar isterim. Kene sazda Murat bey Abduraimov. Ebet, kemane aleti biraz keç keldi taqımımızğa, amma o kene aynı smıçkovıy alet degende, Elbet, kemançe olsa edi, çalğan adamlar, daa güzel olur edi. Amma bugünki zamanda öyle işte, naqay bizim Enver Özenbaşlı Dülgerov çala. Ve Alim, elbet, bugün şugün yıldızımız, neden deseñiz, Türkiyede yaşadı, oqudı, mahsus bardı Türkiyege. Şu aletlerni terenden, yani bilmek, bilgisini almaq, bu tek eki alet bugün, amma onıñ çalğanı aletleri bir beş-altı dane bar. Belkim sen añlatırsıñ olarnıñ çeşiti, naz aletler Türkiyeden keldi, bizde bar, qani? Ayrıca teşekkür bildirmek isteyim. İsteseñiz turup mikrofon Şimdi muzıkamızda çoq incelikler olduğu içün men daa rusça tilinde aytsam razı olurmısıñız acaba siz? Canımız ağıracaq, amma razımız. Saña qolay olsa ayt. После того, как в Турцию поступил, ну, как бы основная задача была обучиться именно народным инструментам. Повезло то, что был хороший преподаватель в университете Мармара, это был город Стамбул, и потихоньку я начал окунаться в эти инструменты духовые народные. Что касается именно данного инструмента, этот инструмент называется ней. То есть значительно, и мы говорим хавал, хавал, да, но на самом деле этот инструмент называется ней. Почему? Потому что он сделан из камыша. Вот эта часть этого мундштука, это он уже позже присоединился как элемент, да, он по, как бы удобство составляет. А, то есть ней сделан из э, тростника, да, из камыша, а хавал он сделан из дерева, да. Это первая разница инструментов. Потом есть э, такая особенность, то что есть разновидность хавалов. Есть dilsiz хавал, есть dilli хавал. Вот как мы видим, то, что здесь вот, если он э, видно, есть оп, э, так как бы сквозное отверстие, то есть тут э, только за счет э, позиции губ извлекается звук. А есть еще dilli хавал, то есть там э, мундштук так определенно сделан, что за, за счет языка извлекается э, звук. Это первая особенность. Вторая особенность инструмента, то что э, как бы кларнет это э, появился у нас как бы не так давно, да, ему там э, два столетия, может быть, чуть меньше даже. Э, как бы основная разница этого инструмента то, что э, наша народная музыка состоит в первую очередь из ладов. И как уже сказали, то, что вот Махор, и Исфахан, Хиджаз, это все э, на самом деле лады музыки нашей народной, это которые мы как бы стараемся изучить и разобрать вообще, что в основу входит этих ладов. Как мы знаем, вот, э, что, что такое лады, да, вот, например, мы как бы в европейской музыке есть свои лады, фригийский, дорийский, ионийский, также в народной музыке есть э, лады, да, такие, как я уже сказал, хиджаз, раст, бывает еще раз, шур, и в Иране, Персии, в Турции, в арабских странах до сих пор эти лады как бы играются. Э, особо, особая разница между европейскими и турецкими ладами – это в первую очередь звучание. То есть в европейской музыке есть 12 нот, да, как мы знаем, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, и э, в черной клавиши, там, диез, бемоль, а в арабской музыке, индийской музыке там значительно больше количество нот, то есть примерно 20, 24, все зависит от лада. Э, и в первую очередь, как мы видим здесь, в ханской музыке, здесь даже в нотах указаны, указаны эти четвертона. Четвертона – это комы, э, как бы называется это в тюркском мире. Кома – это нота, которая играется между до и до диезом. То есть вот этот очень маленький промежуток э, нотный. Э, его можно изобразить путем, э, вот, например, на сазе. Вот, ты можешь сейчас вот сыграть, например, вот там, например, ре, ми, а, ре, ре диез и между э, ноты, да. Да, особенность именно этого инструмента, то есть вот в сазе таких инструментов, как вот ут или вот кемане, это можно исполнить. За счет этого эта музыка приобретает такой характер, как вы говорите, она нас переносит в другое абсолютно настроение. А, что хотелось бы еще такую разницу показать, вот э, как Афизе ханум сказали, то, что кларнет, э, труба, аккордеон настолько уже прижились в нашем крымско-татарском звучании, что мы уже привыкли их считать своими народными национальными инструментами. Но я хотел бы лишь сейчас показать маленькую разницу. Вот я сыграю сейчас на кларнете одну и ту же композицию, и потом вот сыграю ее на ней, просто для того, чтобы вы послушали разницу. Эта композиция называется «Доктор Гинзер». Сейчас я сыграю на кларнете. Ağlatacaq, anam desem, anam yoq, babam desem. И сейчас сыграю то же самое на, вот, на ней. То есть с использованием именно вот этих э, ком, да, вот этих нот смежных, э, которые были в народной музыке. Этот лад называется саба. Есть такая вот в Турции, кстати, вот даже когда саба ezanı oqula, о, тоже ezan тоже читается в определенных ладах. И в Турции вот даже ezan преподается в ладах. То есть э, они пишут там вот так нотный стан и показывают там, например, э, yatsı namazı, ezan это в хиджаз ладу читается, sabah namazı в саба ладу читается. То есть это целая отдельная наука сейчас. Как вы видите, то есть есть значительная разница э, и в восприятии, в первую очередь, этой музыки. Но мы, как благодаря вот тому, то, что э, Сережа собрал такой ансамбль при э, фил филармонии, да, можно так сказать, то есть у нас есть у каждого работа, и мы это изучаем, и находимся на том, чтобы как-то внедрить, популяризовать то, что сейчас в таком э, состоянии находится. Çoq sağ oluñ, Sayın Ali, Ali, после твоей лекции завтра полнарода будут на хавале играть и на солнце. А это нам и надо. Utta, ut bana çok eski alet. Bizim Rustem Ablazimov çala. O da Sazda Ekrem Bey Abhairov. Ve davetimiz Qırımda nam qazanğan sanatçı Refat Bey Memetov. Bular bizim qahramanlarımız bu merasimde. Sağ oluñız. Ve sizlerge sağ oluñ. Sağ oluñ. Asıl bilesiz, şimdi böyle bir fikir keldi, Server ağa. Bir qaç yıl evelsi, başqa zamanlar olğanda, Türkiyeden ocalar kele edi mında, qırımtatar tilini, oy, qırımtatar degende, türk tilini ögretmek içün mahsus böyle programmalar bar edi, ocalar kele ediler Qırımğa. Ve o vaqıtları men tüşüne edim, özüm sanat fakultette oqusam da, men ressamcılıq bölüginde oquy edim, lâkin çalğıcılarnen bizim umumiy lektsiyalarımız keçe edi. Ve o zamanları men tüşüne edim, ne qadar güzel olur edi böyle programma. Tek til ögretmek içün degil, muzıka ögretmek içün de olsa edi. O yılları biz mına bu qadimiy aletlerde, saz olsun, ney olsun, qaval olsun ve başqa, kemançe, ud kibi aletlerde, eger biz mına bu ocalarnı ketirse edik, Belkim bugün de bugün bizde, mına, parmaqtan sayılacaq degil de, daa çoq çalğıcılar olur edi ve biz böylece yavaş-yavaş öz qadimiy adetlerni qaytarır edik. Lâkin nasıl da olsa, inşallah, becerermiz, bu da olur. Demek, hayırlı vaqıt, hayırlı zaman belkim tek şimdi kelecek. Onıñ sözlerinde aqiqat, kerçek tarih ve ikâyeler, onıñ qalemi keskin, doğruları ise bazen qırıcı ve acıtıcıdır. Cesaretli, şanlı, ruhu incedir, Vatanğa hasret ne olğanını bilgen, yıllarnı ğurbette keçirgen Ğazı Geray eserlerinde aqıllı Vatannı terk etermi, dep yaza. Ebet, çünki er zamanları qırımtatarları içün eñ muqaddes olarnıñ Vatanı olğan. Yıqıldı zulm elinden hane-i dil, Vatandan ğayrı lâzım keldi menzil. Bilinmez oldı qadri merd olanıñ, Cefai tanı çekmek cana müşkil. Raiyetperver olmaz ehrimende, Şeyh-i dana ki, bundan daha daha ğafil. Haqqa çin tanı keldi çün qulağa, Ki biz çıqtıq, velikin qaldı mahfil. Ğazaiy Yaquptır nar-ı ğayret, Vatan terkin qılurmı yoqsa aqıl? Şiir ve inşa bilirmiz. Qaba, cahil degilmiz. Marifet ögrenmege istegenlerdenmiz. Dünyanı istegenlerden degilmiz. Ötmek ve tuznıñ aqqını bilirmiz. Bu doğrudır. Buña şükürimiz bar ki, nimetke küfür etkenlerden degilmiz. Can ile, o put kibi güzel ve genç sevgilini severmiz, Allanı seyir edermiz, körünişke ayran degilmiz. Can ile Allanıñ yüzüni körmege aşıqmız. Qaba, sofu sıfatnıñ Ridvannıñ. İsteklisi degilmiz. Kösterişke meraqlı olma, Ğazaiy. Sen özüñden saqın. Soñunda sen de ki, biz şüret istegenlerden degilmiz. Şimdi bu sanağa bizge gazetlerni oquğan artistlerni davet etem. Buyurıñız. Buyurıñız, Gülnar Planşiyeva, keçiñiz ortağa. Fatma Asanova, keliñiz. Fatma Asanova, Luiza Ustinova, Mustafa Memetov, Murat Atayunusov, buyurıñız siz de. İbraim Ömerov, buyurıñız siz de. Çoq sağ oluñız, mına böyle. Bugünki aqşamımızğa ortaqlıq köstergen Bizlaf çiçek salonına minnetdarlıq bildiremiz. Mına böyle güzel, nazik güller içün çoq sağ olsunlar. Bizlaf reberlerine, Muhammed Ümerovke ve Elvira Ümerovke de teşekkür bildiremiz. Sağ oluñız. Şimdi buyurıñız, belkim de içi taştı, öz duyğularınen paylaşmağa istegen aramızda bir insan olsa, buyurıñız, sözni oña bererim. Buyurıñ, Şevket oca Yunusov, buyurıñ. Baht şerifiñiz mubarek olsun. Nariman oca eken çıray küle. Bunı tapsın siz açtıñız. Hepsiñizge ayrıca teşekkürler. Ay, bir vaqıtları Aşıq Umer qolunda aletni tutıp yırlağan da, Ey, Allahım, sen bilirsiñ, olmuşım ğayet naçar, bir canana göñül berdim, o canan menden qaçar degen. Bular qaçalar amma, eger olarnı canan dese ğazailerni, bizler artlarından türkler aytmaz kibi qoşamız şimdi. Qoşmaşaq, ne olacaq? İrina olacaq, Alloçka olacaq ve yavaş-yavaş Alla saqlasın. 2001 senesi olsa kerek, olsa kerek degil, öyle oldı, ilk defa Türkiyege barmaq qısmet etti. Universitetler bardır, mektepler bardır, müzeyler bardır. Müzeylerge barğan soñ arqadaşlar, o qadar samimiyetle, Ne deyim? Minnetdar oldım ki, Türkiyede bizim Nariman oca o devirdeki mına bu mühürlerimiz, peçatlarımız hanlardan qalğan qalemler, bayraqlar, medaller, faytonlar ve ilâhre. İçimden ağlayım, amma köstermeyim. İnanıñ ki, mında kelgen soñ eki afta qadar özüme kelamadım. Kimlerniñ arabalarına oturtqanlar da nice-nice şeylerden marum qalğanmız. Şimdi. Mına bu orta asırlarnıñ aytqanımızda, mına mıtlaq dört devletniñ ğururlanmağa, belki maqtanmağa aqqı bardır, Qırım Hanlığı, Özbekistan, Türkiye, Azerbaycan. Mesele, normativleri, muzıkası, şiirleri, bir şeyler o qadar bir-birine oşap kele ki. Şimdi Bora Ğazı deyilgende, mında güzel bir şey urğulandı. Bora ne olğanı aytıldı. Men de bu portretke tek ana bir çizgi, bir ştrih qoşayım da, Ğazı, Bora Ğazı, Ğazaiy keçeye. Mına şimdi arbiy seferlerge barıp, bizim o baba-dedelerimiz anda elâk olğanlar, olğanlar, işte, olarğa şeit degenimiz, Alla rahmetinde olsun. Amma anda barıp yaralanıp qaytqanlar bar. Yaralanıp qaytqanlar bar, ana olarğa ğazı degenler. Bizim halqımızğa bundan soñ iştirak etip, yaralanıp olsa bile, qaytmaqlar qısmet olsun, eñ azından medeniy seferimizde. Cümleñizge hayırlı olsun. Bugün. Men o qadar tolup taştım. Epimizge sağ ol aytmaq isteyim, teşekkürler. Birinciden, elbette ki, biz epimiz qoşulıp yaptıq bu işni. Eñ büyük teşekkürni siz, seyircilerge aytmağa isteyim. Bu qadar diñlediñiz, bu qadar bizlerni epimizni quvandırdıñız. Men bellesem, bu endi bir adetteki, ne deyim, ananeviy böyle aqşamlar olur, şiir ve. Çünki bizim mına nevbetteki aqşamımız endi Aşıq Umerge bağışlanacaq, qısmet olsa. Belki Kezlevde ya da belki kene de bu yerde yaparmız, Aqmeçitte, eger bizim Yeşil ada bundan yiberse, Kezlevge yibermese, demek kene de Yeşil adada yapacamız. Amma men teşekkürler bildirmege isteyim Nariman oca Abdulvaapovqa, çoq sağ olsun. Lezzetli süjetlerni bizge bağışladı, yoq demedi, sağ olsun. Merziye hanım Halitovağa büyükten Bizim teatrimizniñ sanatçıları, eñ sevimli sanatçılarımız Fatma Astanova, Lübov Osmanova, Sevda Qazimova, Gülnar Dramcıyeva, olar bizim epimizniñ sevimli sanatçılarımız. Olar sağ olsunlar, qırımtatar tiliniñ ne qadar dülberligini bizge kösterdiler. Biz mıtlaqa o tilni ezberleyik. Unutmayıq, Nariman ocam unutıldı dedi, lâkin biz yarı yurtu olsa da onı ögreneyik. Bizim ğururlanmağa yeri bar, yerimiz bar, onı aytmağa isteyim. Ve elbette ki, Qırım ansamblisiz bu aqşam olmaz edi. Biz bu teşebbüsni seslendirmege yetiştirmedik ki, Server Gafurov dedi, biz de bu ğayenen çoqtan endi hastamız, dedi. Bizim eki hastalığımız bir hastalıqqa, büyük bir hastalıqqa çevirildi. Yahşı hastalıq olsun. Mına bu hastalıq er vaqıt olsun. Yani sevgi hastalığı, şiir hastalığı, muzıka hastalığı, halqımızın hastalığı olsun. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Episiñizge teşekkürler. Söz yapmağa istegen musafirimiz bar, buyurıñ. Şevket ocanıñ sözlerinden soñ pek eyecanlandım. Çünki men de 93 senesi 36 oca arasında Türkiyege barğan edim. Ve bu Han sarayını körgen soñ pek incindim. Yüregim öyle bir sızladı ki, ağladım. Dedim, bu bizim Han saraydan soñ bizim hanlarımız bu qadar mı fuqare edi? Neçün kelip yetmedi bu bizim hanlarnıñ baylığı, bu hanlarnıñ böyle yüksek derecede olğanı? Neçün biz, biz öyle bir milletmiz, öyle bir taptatamız özümizni, dinimizni, tilimizni köteramaymız? Analarımız evde öz tilinde laf etamaylar. Ocalarımız kerek derecede yetkizalmaylar. Universitetlerge qızlarımız barmağa istemeyler, çünki temelli til ögretilmey. Ocalar özara öz tilinde laf etmeyler, özara, özara bütün neşirlerimiz alınmay. Sorañ bu yerde qaç qorantada qırımtatar tilinde gazetler, jurnallar alındı. Menim yedi balam bar. Men episine qolumdan kelgen qadar tilimni ögretmege tırıştım. Neçün bu analarımız bunı yapmağa istemeyler? Öyle milletniñ içine biz siñip ketemiz ki, o millet bizge ömürlik baş kötertmedi, bizni ep aşşaladı, ep yatqızdı, ep taptadı. Biz olarnı köteremiz. Ne içün? Ne içün? Bu sualni er bir ana, er bir evlât, er bir qız bala özüne bersin. Em ana, em baba birlik olayıq. Balalarımız yarın ölsek bizlerni qarğaycaqlar. Nasıl ana ediñiz, nasıl baba ediñiz, öz tilimizni ögretmey bizni yabancı tilnen büyüttiñiz. Ayneniler yırlanmadı. Halq ağız yaratıcılığı bizlerge siñdirilmedi. Halq masalları aytılmadı. Men ocam, amma tek oca olaraq aytmayım. 35 sene mektepte çalıştım, talebelerge bunı aşlamağa tırıştım. Keliñ, ocalar, temelli çalışayıq, öz halq ağzımız yaratıcılığınıñ üstüne, öz tilimizniñ üstüne, ıncıtmayıq balalarımıznı, torunlarımıznı, mamıçka, papıçka dedirtmeyik, babuşka dedirtmeyik. Men er sefer bunı aytmaq isteyim, amma ayttırtmayım. Aytmaq kereksiz. Yüregiñizde olğandan biz er kün toplanmaymız, pek siyrek toplanamız. Yetkizeyik bir-birimizge, yetkizeyik bu söz. Bizim milletimiz devamlı olsun, pek güzel milletmiz. Balalar laf etse, boyunca kibi çıqa aqlarından. Ne içün yavur tilini ögretemiz? Öz tilimizni ögreteyik, öz yırlarımıznı ögreteyik, yalvaram sizlerge. Bir vaqıt da olsa artıq bir milletmiz ve pek güzel kelecekke baqamız. İnşallah, eñ güzel, eñ hayırlı şekilde bir kelecek bizni bekley. Buna ümüt etemiz, buna dua etemiz. Allah da bizge yardımcı olsun. Sağ oluñ.